Assalamu alaikum dostlar, sizlermen birge Ali Kizit. Bugün bizler jañadan çıkkan Forest oyun jalgastıratın bolamız. Ya dostlar, ötken bölümde birinci bölümü çıkkan bolatın. Osı videonun aldındağını karañızlar, tüsünbesenizler, biz osı üngürdün aldına deyin kelgen bolatın. Biz like'tarını mündet türde basınlar dostlar, 20 000 like basınlar. Noğar abar egender kelip jür, uşu bizim... Yo-may, ama tüylesi olmay mı ana? Bizim robot adamdı tüylesi olmay mı ana? Ben ana, ölmeydi o. Kanalga tirkelindir dostlar, smela. Tümede podpisatsiyadan kızıl kınop var. Men o degen grafika sumdık karashına, şüptün arasına görünbeydi o. Hayda jağı bar egen. Öldüm ba? Tek, mına jerde matalar var eken, alıp alayık jipter. Biz mına üngürge kirin dep turmız. Karoche, men üngürge kirin dep turmın. Mına matalardın türüngara özgergen. Tek, üngürge kirmes burun bizler inventarımız aşamız, svetin jağamız. Kaz, wow, karash. Қандай керемет, а? Вау, так, бізге енді бізде молик жасап алуымыз керек. Міне мындай бутылкалар бар. Вот, достар, қараңдар, молик жасаймыз. О, жасағанның өзі қандай. Так, молик жасаймыз. Вот, қаз біз үңгірге кіреміз ғой, айтпақшы, білесіңдер ма? Айтырады. 3 молик бар. Жете ме екен? Өліп қалсақ, сол жерде қаламыз енді не де болса. Так, бауырым жүрей. Мен артымнан ересің бе? Мына үңгірге кірейін деп тұрмын. Үңгірлері қандай болатынын бірінші рет көрейін деп тұрмын ал. Кеттік ал. Ана кірмей ме артымнан? Мә, сет ұстамай қалды. Так, бұны алып тастаймыз онда. Кірмей қалды достар анау. Тұра тұр. Мына үңгірде қараңдар көрінбейді, сол үшін свет жағып қойған екен ғой. Көрдіңдер ма? Так, біздерге мынаның ішінде не бар екен? Сухой паёк дейді, ойбай, ашпаймыз ба бұны? Ана тамақ екен ғой, жеп алайық, жеп алайық, жеп алайық, жезіміз де азайыпты біздің. Бір дәрі ішіп берейік. Үңгірдің ішіне кіріп ішіп отыр дейсің ғой, да? Так, мынау не? Сигнальный огонь, так, заряд С4 дейді. Бізде балта бар, сүйектер бар. Так, сүйектерді Брайнер жасау олады, да? Факел жасау олмай ма номен? А, енді қараңдар, іші жарқырады. Ей, мынау не? Батыр кәз. Ойбай. Фонарик жоқ па? Дамыған заман ғой фонарик. Так, бізде пышақ бар. Факел жасау үшін не істеу керек еді? Бізге мата керек қой, да айтпақшы. Жақсы, онда балтамызды алайық, жүр кіріп көрейік. Қараңдар, іштерінде свет бар әйтеуір. Ух ты, міне маталар. Алынбайды дей ма? О, алуға болады ғой. А, өшіріп тастайды мынау. Алып жүрсінші ертіп өзімізбен бірге. Қараңдар, үңгірге кіріп бара жатырмын мен. Дұрыс кетіп бара жатырмын ба өзі? Мынау не? А, суға сүңгитін емес пе анау? Ойбай, мына жақта адам өліп жатыр ма? Сүйектер жатыр ғой мынау. Ойбай, шыға алмай қалдым мен. Масқара. Шықтым, шықтым. Ары қарай бару керек қой бізге мына жіппен. А, жіппен асылып тыз деп зырғанау керек қой мынау. Мұндай зат жоқ бізде. Ойбай, тұрасың, мына жерге бір фонарик па, мынандай қосайықшы, давай. Давай. О. Қараңдар, мына жер жартас. И ары қарай өте алмаймыз. Ол үшін жіппен зырғанау керек екен. Болды достар. Қашу керек. Так, мен шөлдеп жатырмын ғой еще. Қан ішіп жіберейік. О, су толды. Нормально. Ой, кетейік тұрсын мына жақтан. Қаш, қаш, қаш. Бізге андай не керек екен достар? Көрдіңдер ғой, жіптен зырғанайтын керек екен. По мужикам кірдім ғой ішіне еркекше. Әйтеуір. Анау қайда біздің жаңа не? Қайда? Так, күн шығыпты, жақсы болған екен. Так, балтамызды аламыз. Так, үлкен балтаны алайықшы. Ух, қараш, заманауи, новый балта. Так, біздер енді қайда кетеміз? GPS-імізді аламыз, жаңа қайда, мына жақта жүр екен. А, үстімізбен барған ғой ол топас бешара. Ішіне кіріп кетті ғой деп ойлаған ғой. А, үстінде жүр ғой деп ойлаған шығар. Міне жүр ғой. Жүре менің артымнан ер. Кеттік, былай қарай жүре берейік достар. Ана сигнал беріп тұр ғой түні. Түрлі заттар бар сияқты ғой мына картада деген. Мә,
или үй салып өмір сүреміз ба? Миссиясын орындаймыз ба? Комментария жазыңдар. Әлде үй салып сөйтіп жүреміз ба? Үй салып көру керек бір күн. Қызық үшін бір текстеу, бір әдемілеу жер болса қазір. Мына орманның арасында өші. Қызық қараңдаршы кәм. Шынайы ғой орман деген. Так, алғашқы үйімізді салып көру керек бізге. Жартасқа да жақсы мінеді екен жалпы. Күлең орман ғой мынау дегендей бір. Қараңдар. Білең орман. Шаршады қасқа бешара. Так, анау айдалада қалды жаңа К деген. Оны шөп пе? Жеш ал. О, анау клубника ма бірдеңе ғой, қараңдар. О, жеп алшы, жеп алшы, асқан қарының ашқанша. А, әне лақтырып жіберді қолымен көрдіңдер ма? Туф, аңғыра. Жеке жан сияқты деймін. Так, біздерге бір көл бар, мына алдымызда. Қазір осы көлдің қасына барамыз. Міне, алдымызда көл бар екен. Міне, абориген жүр ана жақта. Міне, толып жүр де аборигендер. Қараңдар, міне жүр. Қара, құлақтар естиді екен бұны. Ана қара, анау не қайтып бара тұр. Базар жоқ, қаш, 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 қаш. Уйбай, неқтан қара, үй ма бірдеңе, ана қара. Мәә, аборигендердің басысы ма? Масқара аңғара, толып жүр абориген ар жақта. Йо-майо. Адамдарды қарашы. Өлтіріп тастаған Құдай сақтасын. Басын таспен ұрған ғой. Оңбағандар. Оңбағандар. Қара ана жерде қабырғаларын іліп тастаған. Тұратыр, мен сендерге көрсетем бәле қорлар қазір. Тұратыр. Емді ал. Аңғар біруді байлақ қойған мына жерде. Жажигалкмен жағамыз ба? А, міне. Эл. Атак, эл мен жажигалк. Ал енді мынаны қалай жағамыз? Сақ қалды анау қасқа. Анау келе жатыр маған қарай. Ой, бір мойлигім болсына кетті. Енді немен жағамыз ананы? Біз жажигалкмен жақ болсақ. Опа, аңғар кет дейді маған. Ойбай. Мә! Мә, топас! Мә! Так. Біреу минус. Ал не қып тұр? Көрмек қойың достар, мынау 18 плюс. Мә, жуткая ғой мынау деген кәдімгідей достар. Фу, құрыс кету керек мына жерден. Қорқайын дедің бе менен? Мен адамның етін жеймін. Мә. Қорқайын дедіңдер ме менен? Қайдасыңдар? Атака жасаған соң ғой лагерлеріне. Келіңдер ал. Қайда кетті жаңа талпа адамдарың? Әр жерге шашырап кетті, әне келе жатыр біреу. Қаштық. Мен дала бұлттанып кетті, жаңбыр жауып тұр ғой. Мә, күшті погода ғой кәм. Ойбай, мына жерде біреу топас біреу жүр ғой, қара. Не, алтынмен қапты. Ойбай, ана білек қой мынау менде не? Гигант қой мынау, ана қара. Йо-май, өлтіріп тастағансың ғой. Өл. Мә, қолын шауып тастадым, ша, бәлекет. Мә, ана ірі екен. Не бар мына жерде? Сумка дейді. Қолын қара, ша. Өлді ма? Мен анау үлкен үлкен менің қасымда көріндер ма? Әйтеуір аяғының бұтының арасына кіріп бірдеңе қылып өлтірді ме? Так, бізге өмір сүру керек достар. Осы бір жерлерде әдемі үй салуға болады. Негізі көл қайда? Көлдің қасына барайықшы. Мына жақта әлі зерттелмеген қаншама не бар. Мен тез тез ұтып тастағым келіп отқан жоқ достар. Үй салып кішкене бір өмір сүріп мына жерлерге. Қарашы, осы жерге тым жақсы үй салып алайыншы қазір. Так, үй салу үшін бізге В деген кітапты ашамыз. И бізге мына жерден қараңдар. Не болып шойдым? 75 ағаш керек дей ма? Мәссаған. Мынаған 53 дейді. Мынау не? Әуелдетінен башына дей ма бірдеңе дейді. Так, мынау дом дереві 96 ағаш дейді ғой. Мә, мына қара. Мана 70 ағашты шабамыз ба енді? Бір ағаш. Мына қарай. Масқара достар, қараңдар. Шы кішкентай ма мынау үй? Есігі қайда? Мына жақта екен есігі, қараңдар. Короче, осы жерге салынса күшті олар еді. Осылай салынса.
Қалмай тұр ғой что-то. Хотя мына жерге давай. О, мына жерге салынады екен. Давай саламыз ба? Кеттім. Ағаштарды алып сайымыз. Да, бізге енді ағаш шабу керек. Короче, досым қайда менің? Ағаш шапқан түрін қараңдар, достар. Масқара, керемет те, қараш, үгітіліп отыр ғой ағаштар. Мә. Так, қанша ағаш береді екен, көреміз қазір. Так. О. Аха, мә, азғантай. 44 ағаш қалды дей ма енді? А, қалғандар, доски, поски, сондайлар екен ғой, қараңдар. Вот, мә, бір ағаш бірталай зат береді екен, қара. А, үшеуін бірдей ала алмайды екен, да? Жақсы. Қараңдар, мынау үйдің фундаментінен бастайды, дұрыс, өйсу керек қой негізі. Біздер қапталынан бастайтын еді ғой баяғыда. Так, сосын, мына қара, ағаш кесілген жерін қара. Теріс көп қалады екен. Так, былай қарай тағы да шабамыз, қараңдар. Смело, достар, лайктарыңды басыңдар. Өте керемет өмір сүру, қара. Уже құлап отыр ағаш. Ой, кішкентай ағаш екен ғой мынау. Шырт тұрған ағаш екен. Так, шаршады. Демалып аламыз. Давай. Әр жерді мына қараш, шапқандар кәм шынайы да. Орап тұр екен ағаштар кәм. Ортасы ештеңе жоқ. Кетті, кетті, кетті. Болды, болды. Ашуыңды бас. Аха. Так. Шабамыз. А, қоямыз ағаштарды. Ой, мына қара. Ағаш жүзіп жүр ғой кәм судың үстінде. Алып аламыз. А, мынау келе жатыр. Так, ей, кім? Ағаш шапшы. Ағаш шап тұр ғой мынау соған. Так, возьми палки, дейді. Так, рыбу. Рыбу дейді? Бревна. Палки, бревна. Давай. Брось здесь, иди со мной. Отдай мне. Иди за мной. Брось здесь, отдай мне, дейді. Бревна, да? Рыбу. Рыбу, отдай мне. Не істейді екен. Түсіндің бе, Келвин? А, балыққа кетті, но, походу, достар, қараңдар. Қара, қара, қара. Балық олайын жүр ма? Қара. Балық олайды қазір ма? Әне, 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 красавчик, мәне, қалай істедің әне, ой, хорош, әкел, әкел, балық, балық, жемейді, жемей мұдыңыз, жарты бас па, пісіріп жемейміз бе, топас, давай бір евіне дейкші, ағаш әкеліп берем екен маған, көрек кәз. Әне, тағылып кетір балық. Мен мұны жақсы болды ана бала. Қай жақтың азаматысың? Ой, рахмет. Так, саған енді дұрыстап тұра тұр. Балықты қоя тұр. Так, возьми бревна. Брос здесь сейт, давай. Кеттік ал. Көрейік ал. Қара, ағаш шабам екен ау. Балта берейін ба саған? Ия, ия, деп қояды. Так, балық тұра берсін, құстар жеп кетпесе. Так, мына шабылған ағаштарды алып келейін жүр ма әйелім мынау? Балташ жоқ па дегенім ғой бұның. Қара, ағаш алып келе жатыр. Ой, сау ғой, красавчик. Осы жерге тастай бер. Молодец. Ой, ағаш шапса тіпті жақсы болатын еді. Балта берсін, шабайын тұрай деймін бұнда. Екінші балтамды бере алмай ма, кішкентай балтам шаба берсін. Так. Мына жерге тастады ма жаңа ағашты? А, ана қара, анау. Ағаш алып келе жатыр ар жақтан. Екі ағаштан көтершіш, не? А, көрек, мен шапқандарын алып жүр ма, ау? Елі өзі бөлек алып жүр, аның қара. А, жоқ. Мен шапқандарын алып келатыр. Ой, соның өзі де шүкір, айтыр. Өш жерге лақтыра берші, айтыр. Жинаш. Жинап, әкеліп қойсам болады өш жерге. Мә. Оны балыға олатып, зата олатып, жақсы болды ма маған? Оны осы жігіт жақсы екен. Так, өз шабар ма екен, или... А, көрекші, ана ағаштан кейін, не істейді екен? Көрейік қазір достар. Ал. Қайда кеттің? Тағы да бар ма дейін ана жақта?
Өзің шабасың ба? Или, а, мына жақта біреу жатыр екен ғой. А, но походу тек шапқандарды алып келеді ғой деймін, походу. Мен нан шабайын. Иә, солар тасыйды ғой. Аха. Жақсы болды, оның бәрін құлат-құлат сындыра бересің, өзі тасып алып келе береді ана жерге. Ой, күшті болды. Так, собрат половина досок дейді, үшеу дейді. Бізге 35 не керек әлі? Қараны шауып отыр, мынау тасый береді ана жерге. Жақсы болған жоқ па, да? О. Міне. Так, мынаны да шабамыз. Еще ол ағаштан тағы да бірдеңелер шабу керек деп тұр ғой мына жерде. Қазір бізге миссия беріп отыр. Так. Алар сындырамыз. Алып келе берей. Шаршады мына біздің адам. Ағаш шабу да қиын зат негізі. Құртат. Әне. Асыналардың бәрін. Мән, жидапта ағаштың бәрін. Сау болсын. Айдан маған көмекке келдің сен. Ай, сау болшы, рахмет. Кәдімгі, ай, сау бол. Екеуден көтерсең тіпті жақсы болатын еді, мен құсап. Или көтере алмайсың ба? Қара, ну, сынып қалды. Мә? Мә, сындырып өзің істейсің, қара. Қара, қол жасап отыр енді. Мынау бізге артық қалды. Так, мыналар тастаймыз. Қараңдар, мынандай ағаштан смело қара, қол жасалып отыр ғой. Мыналар ортасына кесіп. Мыналар. О, зар жоқ. Әкел, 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 тағы да. Бар, ана жақта бар шығар, тағы да алып қайта бер. О, мыналар. Давай. О, пол жасалды достар, қараңдар. Оппана. Так, қараңғы түспей өзіміздің үйімізді жасап алуымыз керек. Әкел тағы. Бер. Таста. Жерде жатыр екен біреу. Ой, сау болсын мынау. Так, шабамыз ортасын. А, енді мына жерге жинап отырық. Так, әлде бізге бір талай ағаш керек, қараш, бір үй салу үшін, кішкентай үй салу үшін. И бір талай зат керек әлі. Так, мына қураған ағаштар да бар екен ішінде, бәрі ұзын ағаштар емес екен. Мынау не қылып жүр? Кет ей. Өлтіріп тастарым қазір. Шабылып кетерсің мына балтаның арасында. Так, смело. Шабамыз. Так, мынаны да шабамыз былай. Шабамыз. Так, алып кел маған. Таси бер, таси бер. Шаршап қалдым мен, энергетик жоқ па? Энергетик жоқ, дәрі. Таблетка де аз. Кетші ай! Не істеп жүр мынау? Қуа ма? Үлкен ағаш шабайын деп отырмын. Өлтіріп тастадым ананы қасқан. Өзі ғой не істеп жүрген менің қасымда. Көп ағаш береді сияқты че-то. Шауып отырмын. Давай. Давай. Құлады. Абайла басыңа түспесін ағаш. Қараңғы түсіп келе жатыр, қараңдар. Көлдің қасынан әдемі үй салып отырмыз. 15 ағаш қалды енді, давай, әкел. Ой, сау болғыр, көмектесетін. Білмей қалдым мен деген, көмектесет екен ғой тіпті. Әкел, 11 ағаш қалды енді, смело. Тасый берші. О, сен бір-бірден тасыйым дегенше, мен екеуден уже. Ау, сала беремін ғой мен уже. Қара, төбесіне де керек екен ғой потолыққа да. Қазір ішін көреміз, мына іші бұрынғы форестке қарағанда әдемі болатын сияқты че-то. Так. Мынау шабылып қалды мыналар. Не болып кетті мынау? Так, мынаны тастаймыз. Кесіп тастады ғой ағаштарды. А, мына жерге кесілген қалдығы ғой, қараңдар. Так, енді бізге екі үлкен ағаш керек болды сонымен. Әне, мына екеуін аламыз қазір. Міне. Так, екі ағаш керек дейді. Аха. Мә, беліне кәдімгідей ағаш жіберіп отырып па, қалай қалай? А, жоқ, енді кішкентайларын кесеміз қазір. Мынау керек па? Мынау ше. Мынау да керек емес, да? Мынадан онда. Так, мынау керек емес. Мына размерді өзі жасап алатын болып тұр ғой міне. Кесіп. О, крыша жасап отыр. Қалай болсын, короче. Кетей ағаштар керек екен ғой. А, мынандай.
Kadim ülken ormanın neler gerek eken ne de olsa. Mən ayakta tolu batır uakış digin. Asa da vay bərin. Bir talay ağaç bergen oydum janağı uzun ağaç. Ülken juan sındırdım mı ülken? Tak, nan alamız. Bu yerge tağı da besiu kerek deydi. O, anau gazı bir-birden alıp kelem degenche. Мен газ екеуден тасыйм го. Смело, достар, қараңдар. Ой, енді кішкене әдемі үй болып отыр да, осы жерге үй саламыз. Қара, крышасын қалай жауып жатыр мынау. Базар жоқ. Так, енді бізге доскіден 25 доскі керек. Бір ағаш 2 доскі бере ма, сондай. Короче, сосын тағы да бір анықта ұм дейді, дауыс шығады. Так, вот. Енді бір доскі керек үлкен. А, бревна керек, короче, нандай. İki ünlük kete vereyim. Bir ün sosun karoche anday. Krişasın jabamız o. Soğan o. Karanlar. Bu ne kara? İkke bölemiz. İyi kara. Krişa gılca o otırk o. Mee bayağı da emes. O özgergen. Kanın bu de özgergen dostlar. Kara sonu ştrihtar kaldı. Mı ağaç ortasına balta men bir bölet. Kara ikke ayırı jöret de. Krişasın jabat karanlar. Hani? Әне крыша деген, мене сендерге форест тамыған дейм, достар. Так, давай, кто ағаштар әкеліп қойыпты. Осы жерге шауып саламыз. Давай, тағы да шабамыз. О! Мен үй салғаны бөлек екен. Маған ұнады мына механизмдері, мына физикасы. Қара шынайы қараш. Потолок түсіп саған жар бұл. Так, мына жақта неше ағаш қалды, жете ме? Бізге 11 ағаш керек, 11-дің жетеді екен. Мен мына жақта да бар екен. Bir salta ağaç gerek. O, jügürdü o mu? Ya, tamak jeyimiz. Balığa kelesin, sen aulaysın, ahota kaşasın. Jaksı oldu mu? Jatı alıp, semiretin buldum o mu? Dağın içinde. Akel. Bar, tağı da alıp, az kaldı mı? Esigin salamız gazır, osu men. Ya, bir ağaç, şimdi bir 3 ağaç bulsa jetedi. 3 ağaç bulsa, tak, birev, ekev. Kakras eken, davay, sen son al. Mən, ekti tağı da jatır o. Müne de jatır. Нан далқпайды, жақындатып қой, орындық жасаймыз ғой, сыртына демалатын, отыратын. Әкел. Бұл жақсы болды, мынау деген кәм бот қой, өзі бар ғой, өзі істеп жүр. Е, команда бересің, жасайды. Сау болсын. Қара, енді есігіне. Қараңдар. О, үйіміз қара, тема болды ма? Міне есік, достар, қараңдар. О, терезе жоқ па, мен? Так, ішіне былай кіреміз. Вот осындай үй, қараңдар, төбесін қара. İki bölgen qo töbesin bazar joq. Gördüngdir ma? Ädemi. Endi bizlerge qanday kusok-kusok ağaçlar qaldı. Bunu bizler походу не істейді ғой деймін. Kusok ağaçlardan. А, міне, скамейка. Скамейка стул бәрін жасау болады екен. Так, біз енді мына жаққа көлге қарап отырып, қазір орындық жасаймыз. Көлге қарап отыратындай міне. Оған енді бізге бір ағаш керек па? Тағы бір ағаш керек екен. Мә. Мә, қара. Дерзкі деймін. Ей, ана су лақтырып жүргенсіз. Я, өйсі көлге қара, отырасың, қараш. Керемет күннің сәулесі түсіп отыр. Анау ары қарай кетіп баратыр, ары қарай. Сүңгіп кетіп баратыр ғой. Так, мына ағаштарды, мусорларды жинаймыз. Мыналардың бәрін. Мына жаққа тастау керек. Мына жаққа. Ята берсін, бұнда бір ағашты іске асыруға отыр. О, шаршады мынау да. Эх, қасқа шаршадың ба, балам? Сен маған ренжіме, әкеңе ренжі. Ойнап айтам, сонда прикол бар еді ғой. Так, возьми, так, палки, камни, бревна, рыбу. Так, рыбу построй, костер. Давай. Костер жасашы? Ой, мынау жақсы болды ғой. Рахат болды менің көмекшіме. Костер жасашы, осы жерлерге бір балық пісіріп жіберейік. На балықты сразу алуға болмай ма? Шикілей жегеніз. Балық пісіріп бір жемейміз, қара, отын жинап жүр аңғыра. О, керемет, а? Так, мыналарды. Мына жерге тастаймыз. Так, бізге енді бір түнде қазір свет жанатын бірдеңе керек қой. Так. Бізге бір мына жерге факел ма, бірдеңе керек. Ой, ана от жақты. Жақты ана бірдеңе қылып. Так, факел, андай кәдімгі тұр. Ha, stolga fakel жасауға деген ғой, мата керек екен ғой бәрі бірде. Ha, жаңа мына қара, мына жерде факел өтіп кетті, қараңдар. Сцена қылып қоятын факел ма сондай. Міне. Настенный факел. Мата керек екен оған жасау үшін. Қараңдар мына жерге. Не үйсіп қатырып қоясың?
Ha, mata var ikon var benim indim beni. Вот один был. Хайс. Bana mı kastıyorum? Kes, senin kastıyorum ya. Te balık kaydı ya. Jeep koyan yoksun ben. Ha, balık da aldım. Te, indi ne yerge? Balık pişiremiz beni. O, akşa жағамыз, давай, доллар. Андай светін жағып қойғалам ба? Үйдіреміз. Кім? Бар, өзіңе балық алып қайтшы, мен кешегідей мен жеп қоям ғой өзім, бар. Бар. Возьми рыбу, давай. Брось здесь, давай, бар. Балық алды. На, құлағы істемейді, достар. Наңар құлағына қанаққан ғой. Кеше барабан жарылған ғой, авария болғанда. Балық алып кесің қазір. Өзіне. Балық пісті ме? Піспеді ме? Шөп салып жіберейік. Болды. Балық пісті ме? Піспеді ме? Піссін кішкене. Тек анау балық аулап жатыр. Оған дейін мен жайлап тығып алайын бір балықты. Пісті ме? Піспеді ме? Піскен сияқты ғой кішкене де. О, қарным тойды менің. Нормально, қараңдаршы факел, мынау біздің үйіміз. Керемет үйіміз ба? Так, енді мына жерге. Ойбай, ана қыз тағы келді. Қара, тамақ пісіргенде келе ме бірдеңе? Мына қараңдар. Не болып кеткен саған, ей? Тиіспеймін, қорықпа, қорықпа, қорықпа. Артында да аяғың бар ма? Мә, үш аяқ, үш қолы бар, прикинь. Ананың артынан еру керек ғой деймін. Ол саған көмектеседі, Алик, бірдеңе деп комментарияға жазыпсыңдар ғой өткенде. А? Аа келді ана қызы. Так, балық, бе, балық қалды ма көлде өзі? Олар? Яқты давай таста. Ана анда тоң яқты жүгіріп жүр. Анаған да көмектесу керек қой бірдеңе ғой бізге. Е, бір балық пісірейін. Болды, ей, болды, ей, керек емес балық, ей, болады. Е, давай алсаң ала берші, инвентарыма салып қояйын. Ана қара, ана ар жақта жүр әне. Көріп тұрсыңдар ма? Так, мына балық ұстай берсін. Так, бізге енді сохранить ететін бірдеңе керек қой мына жерге. Ака, вот осы жерге отыра тұрайын мен. Уф, керемет, а? Форест деген негізі деген. Дамыту керек достар бұл ойынды. Сіздер қолдаңыздар, лайктарыңды басыңдар. Бұл не детский контент емес бұл достар. Смело, бұл үлкендерге арналған. Көрдіңдер ме? Үш каналда да үлкендерге арналған видеолар шығып жатыр жалпы. Үш каналда да қараңдар, тіркеліңдер. Так. Енді стой здесь. Укрытие здесь. Так, сделай перерыв, очисти 5 метр, 20 метр. Так, на жер тазала дейді, возьми предмет, иди за мной, возьми. Так, построй костер. Стой здесь, укрытие. Давай. Димал дикшинага қасқаға. Сделай перерыв, давай, мә. Ана, балығың пісті, давай, балығыңды же. Смело, давай, мә. Балығың же. Балық берейші наған қасқаға. Так, мә, возьми. Так, қайда еді мынау? Возьми предмет, мә. Не бар саған беретін? Ештеңе жоқ қой менде предметтен. Инвентардан беруге болмай ма? Давай, демала бер, демала бер. Мынаны да алып алайын, қалтама салып. Так, бізге енді сохранить ететін не керек қой? Маталар бар екен ғой бізде жаңа. Так, хижина керек бізге сохранить ететін. Анау салат нет, оны неге салмай жатыр? Бұл да салат деген зат жоқ па? Қайда мына жерде салатын зат? Мынау кітабының өзінде свет жанады ғой. Базар жоқ, бұрынғы форесте төбесіне жанатын еді ғой. Мынау линия ол жанады екен. Так, бізге ең біріншісі қайда жаңа? Жоқ па не ондай зат? Сохранить ететін? Или өз автомат түрде сохранить етіле ма? Не болшы, ловушка дейді қараңдар, садық дейді, капкандар ғой мынау. Қақпандар да құрып алады екен. Бірталай зат бар екен негізі. Е, мынау вообще тұмбық болып кетті қараңдар ей. Ба, мынау самолет па десем қаз екен ғой. Так, тұмбық кетті. Кім сен зат салшыш? Построй костер дейді мына жерде, костерден басқа дым жоқ ғой. Жүрші менің артыма еш, ана жерге салайықшы, кішкене алыстау жерге жүр. Так, иди за мной. Жүр.
Мен анын кадимги түн экен шынымен караңдаршы. Маскара тратор факел жагайк каз көрөмүз кандай болот экен. Так. Факелди калай жагабыз биз энди мынан? Кара энди. Факел. Алдык. Ме? Эл. Аа, мине битти жагынат экен го, манагында эл мен жагып көр экен го. Караңдар, эчтиң көрүнбөйдү. Маскара эмес па? Так, но келе жатыр айтыр. Ана көк белгини берип койду, караңдар, типа содан танысың дегендей кылып. Йоо, ба эчти көрүнбөйдү эне жер. Мен суу экен го. Келсин а жерге кел. Бергеч. Мэ, түн экен эне анын. Так. Построй костер дейді мына жерде. Неге? Сделай ашисти. Возьми предмет, иди за мной. Тек костерден басқа ештеңе жоқ екен, қараңдаш. Так, енді мынаны істеймін мен. Иди за мной дей берейін. Костерден басқа ештеңе салынбайды бір екен. Ол кішкене көрің. Мен ағар, оны шоқ болып отыр кәдім. Масқара екен, достар. Ой, қос алыстамай қап қараңғы ма деген ештеңе көрінбейді кәдім шынайы. Йо-май. Мына енді ішіне сохранить ететін жоқ қой бұның. Сохранить ететін болсақ мысалы. Ішіне де от жағып қою керек екен. Әкелмей. Анау қайда жаңа? Досым? Ха, отырдың ба? Қалай, басқа аманшылық па? Естімейсің ғой сен мен. Так. Мына факелді былай өшіруге болады екен, қараңдар. А, жоқ. Еле суға тығамыз ба, давай. А. Мен өшпейді оны ғой. Мен өшпейді, рахат факел екен ғой. Құруға да болады екен ғой. Так, мынау қайда кетті? Ап, қараңғы достар, мынаны қараңдар. Так, достар, осымен видеоны аяқтайық. Қараңғыда ештеңе істей алмаймыз, ұйықтауымыз керек. Укрытие саламыз. Аман сау болыңдар. Келесі видеода кездескенше, давайте каналға тіркелейік. Мына жерде шыққан екі видеоны міндетті түрде көрейік, достар. Кеттік.